Si gelis. Wah, mau ditarik ke dalam lagi, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur segulung sagalang, jangan lupa sebelum nonton videonya untuk selalu dukung channel Jarambah Wae dengan cara share dan subscribe. Oke, hatur nuhun. Selamat menonton. Assalamualaikum. Selamat datang di channel Jarambah. Kali ini kita sama Mang Ojan. Ya, kita kali ini bersama Mang Ojan. Mang Ojan tuh, kita mau menuju ke spot biasa, spot sawah. Dan mudah-mudahan dapat baby babon lah. Dan buat yang nanyakan, yang nanyain Bapak Dong, nggak ada Bapak Dong mah ya, bro. Lagi PKL dulu Bapak Dongnya. Lagi PKL, lagi sibuk, jadi kita berdua aja. Tuh, setelannya itu. Terus angin sepatu boot. Pilih ayam oreweling. Bagaimana keseruannya? Tetap ikuti channel Jarambah Wae, oke? Lu timnya bawa jauh gitunya, hujan ya? Kena bos. Cok. Sial. Fuck. Simpan. Dapat, bro. Lihat, bro. Kelihatan, bro. Si gelis. Wah, mau ditarik ke dalam lagi, bro. Lihat, bro, ini si gelis. Lihat si gelis. Si gelisnya mau ditarik ke dalam lagi, bro. Lah. Cantik orang ibakan lah, bro. Orang ibakan. Orang ibakannya. Pada kerabat. Wah, tarik, bro. Lumayan, bro. Keluar, bro. Lumayan. Nah, strike nih, bro. Satu. Si cantiknya lumayan ya. Satu kali strike. Aduh. Yalah. Nah, dapat lumayan satu. Jan. Satu. Strike. Mang Ojan itu Mang Ojan ya, can benang Mang Ojan tenang naon lah. Kita dapatnya cantik si cantik. Ya, beli terus ya.